Nyob zoo na, nyob zoo kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv hu ob peb tug zog tuaj cog liaj na. Hu ob peb tug zog tuaj cog liaj ces kuv twb cog tas yav pem no tuaj lawm na. Cog tas yav pem no tuaj rau nram no lawm na. Ces tshuav ntu no mus rau nram qab nrad lawm xwb, kuj tsis tshuav ntau lawm thiab. Ces tej zaum mus tas nyaj hnub no cog ib hnub ces kuj yuav tag mus lawm thiab os. Twb ti ti peb caug lawm os, ti ti peb caug lawm los kuv cov yub nplej zoo zoo cog tas li lawm ces kuv yuav los cog nplej na, kuv yuav los cog nplej tas tso kuv mam mus noj peb caug. Ces kuv cov yub nplej tshuav ntau ntau tas zog na, tshuav npaum li no diam. Ces cog tas npaum no lawm, cog tas yav pem no los lawm, cog tas yav pem no los rau nram no lawm. Ces hnub no tau ob peb tug zog li no tuaj nrog kuv cog na. Ces tshuav ntu no lawm nram qab no ces yuav cog ib hnub seb puas tiav tso yuav mam li mus noj peb caug na. Es muab liaj cog tas mus noj peb caug thiaj tsis nyuaj nyuaj siab na. Es yus thiaj li tsis muaj qhov txhawj txhawj tias yuav maj maj mus ua liaj no yom. Ces cog liaj tas lawm ces yuav mam mus noj peb caug ces thiaj li kaj siab na, thiaj li kaj siab noj peb caug. Ib txhia ces cog nram no tuaj lawm na. Ib txhia cog nram no tuaj, ib txhia ho cog pem luag tuaj vim tias cov nram no ces kuv ua cov nplaus lawm yom. Ua cov nplaus ces kuv ho yuav cog lawm nram no tuaj. Ces cog nram no tuaj mus rau pem no no na. Ces cov zeg no lawv tab tom cog pem ces nws yog cog cov txua, cog cov yub txua ces ho cog pem tuaj. Es mam ho cog cov nplaum nram no mus seb tag li cas no ces mam ho cog txua dua na. Ces cov pem no ces lawv cog pem no tuaj lawm, ob peb tug lawv cog pem no tuaj. Cog cog ib hnub tas no lawm ces los noj su na. Peb los noj su lawm. Los noj su tso mam li rov qab mus ua teb dua no. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej saib peb ces noj su ces peb tej zaub mov zoo li no xwb na. Peb noj zaub noj mov li no xwb os, vim lub neej txom txom nyem yom. Lub neej txom txom nyem ces tsis muaj dab tsi noj na, noj li no xwb os. Cov phooj ywg uas ib txwm caum kuv ho los nrog peb noj su na, los nrog peb noj su. Peb noj mov zaub tsuag xwb os, mov zaub tsuag xwb los yeej qab tas zog li lawm na. Noj, tsis noj, tsis muaj tsis noj kiag, peb ua yoov yais koj noj xwb. Noj zaub yoov yais. Tuaj noj nram teb ces lam noj no los qab qab kawg na. Qab kawg. Cov zaub qaub pos koj nyab yim muab ib os, kuv los yaus poj ntxawg neb na. Kuv de los ua ntag qaub cuag tiag. Qaub. Ha? Kuv hlab ne. Ua kam es mog, noj ces mus de mog. No ces peb cog tas ces kuv tus tub los muab maiv luam cov ze yub no peb yuav cog na. Txhia xyoo ces kuv tus tub no tseem yau yau ces kuv tau ua lub maiv no na, tab sis lub xyoo no ces kuv tus tub loj lawm ces nws ua tau lawm na, nws ua tau lawm ces kuv tsis tau ua lawm, kuv tsuas tau laib nqa hlo lawv qab thiab cog lawm xwb na. Txhia xyoo nws tseem yau ces kuv yeej tau ua lub maiv no tas li os, yog tias tsis ua ces tsis tau cog li na. Ces xyoo no kuv tus tub loj lawm ces kuv tus tub ua tau lawm, ua tau lawm ces kuv kuv tsis laib ua lawm na. Ces peb twb hnub no peb cog cog ib hnub tag lawm thiab no, yog nyuam qhuav yog 3 moos xwb. Ces peb cog tag lawm tshuav ib nyuag qhov me me nram no, los ob tug nram no tseem khees xwb ces peb ho los ua zes yub no ces peb ho yuav cog. Ces tsaus ntuj ces tej zaum peb cog tag lawm na. Hnub no ces peb kuj ob peb leeg thiab tab sis noj su tas ces tsis txaus cog lawm, tsis txaus cog lawm ces tso ib txhia lawm tsev lawm na. Tso ib txhia zog lawm tsev lawm ces nyam peb ua li no. Fauj, peb tus haiv los dawb txoj hlua rub, Npawg Zoov neb rub los lawm saum no ua tom ntej tom no. Koj puas muaj zog hwj? Tsis muaj zog hwj ces kuv los hwj os. Mus pem qhov qis zog pem koj thiaj. Koj puas muaj zog? Txhob tsa lub maiv na. Thawb hauv koj tuaj na. Thawb. Tau kiag lawm, tau kiag lawm, tau kiag lawm. Rub nre os. Kuv tus tub ua tau lawm, tsis txhawj lawm na. Tsis txhawj lawm. Kuv tus tub no nws kuj muaj 13 xyoo xwb, tsis mas nws ua tau lawm na. Ob tug, tus no thiab tus nram no ces yog kuv tus muam tus na, kuv tus muam ob tug. Kuv tus muam ces nws muaj ob tug tub xwb, ho kuv ces kuv muaj ib tug tub ib tug ntxhais na. Ces ntawm no yog peb tus me yawg hlob na. Ces rub tiag los. Pab mus rub los tim laj los es. Ces no ces kuv tus tub los ua ze no lawm. Ua ze no ces ua tsuag tsuag tag ces peb yuav cog, peb cog ces peb yuav mus tsev. Ces no ces tub yau los ua na. No ces nws yau kuv tus tub, nws yau kuv tus tub ob nyuag hli thiab tab sis nim no nws tseem tsis loj ces nws loj dua kuv tus tub na. Ho tus sab tod yog tus hlob. Ces mas tus yau no mas nws loj loj ces nws loj tag nrho li nkawd ob tug na. Cog tas ces kuv cov yub liag tshuav ntau npaum no li. Tshuav ntau npaum no li. Leej twg yuav cog ces tuaj coj mus cog na. Cog tiav lawm na. Kuv cov liaj kuv cog tiav lawm os. Cog tiav lawm tiam sis mas tsis paub hais tias yuav tau noj los tsis tau na. Vim hais tias ntshai tsam es no no nws ho tsis ciaj xwb. Ho yog hais tias txhob no no es nws ciaj no ces tej zaum yuav tau noj thiab. No ces lam cog pheej txoj hmoo xwb yom. Ces nim no ciaj hnub twg ciaj li cas los paub li ntawd xwb na. Cog tiav lawm na. Cog tag nrho puag nram qab tej tib si lawm na. Ces kuj yog hais tias ua heev kawg nkaus li. Tuaj ua tau ob peb hnub no ces tiav hlo li lawm ntag na. Tiav hlo li lawm ces yuav mus noj peb caug.